La maldita leche, tío, ¿qué estáis haciendo? Pues acabamos de escuchar ruidos y golpes. Raros, tío, súper raros. Leche, ¿no erais vosotros? No, ¿qué vamos a hacer nosotros, tío? Que se estaban durmiendo. Hay un libro, no puede ser, tío, no puede ser, tío. Tío. ¿Qué hace esto tirado? No sé, tío, no lo sé, yo también lo he escuchado, por eso estoy... Oye, tengo mi... ¿Y los perros? Pues yo qué sé. Yo no sé qué es. Yo qué sé. Escúchame, que últimamente hay mucho secuestro de perros, tío. digas Porque... eso. Sí, porque son raza cara, tío. Tío, ¿qué dices? Max, Rayo. ¿Dónde están? ¿Dónde están, tío? ¿Dónde están? No estoy entendiendo absolutamente nada. Rayo, Max. Rayo. Max. Bro. ¿Qué hago en la maldita leche? ¿Quién ha visto eso? Sal con el bate. Silencio. Apaga el foco. Apaga, Apaga el foco. a ver. Vale.